Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdullah al-qaimi bi huquqillah ma daqat ilahum aslaha ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Selapuq tiang pelungguh sami adalah makhluk milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah menjadi suatu keniscayaan bahwa tiang pelungguh sami juga akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq napi saq isiq alami isiq almarhum saq sampun temakaman baruq niki. Dan ya al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru yang sama-sama kita muliakan, bapak-bapak pimpinan Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, seluruh anggota Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang sempat hadir, para asatid, para sepuh, para gelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, musyayyi'in, musyayyi'at, rahimakumullah. Masih dalam suasana Idul Fitri, tiang ngiring ucap minal aidin al faizin al maqbulin, minal aidin al faizin al maqbulin, minal aidin al faizin al maqbulin. Lamun saq bini jaq minal aidatil faizatil maqbulat. Alhamdulillah, pengiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican tiang pelungguh sami sehat wal afiat, ican tiang pelungguh sami umur, ican tiang pelungguh sami taufik. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq ican keistiqomahan dalam ketaatan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terus selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi tiang pelungguh sami, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan selapuq keluarga tiang pelungguh sami saq temakaman eleq makbarah niki adeq mauq rahmat, adeq mauq embal bau, adeq mauq maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat saq baca selawat leq taoq kakaq niki. Mudah-mudahan berkat saq girang baca selawat, kuat baca selawat, adeq selapuq tiang pelungguh sami tican jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq yaq mauq syafaat leman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dalam sopoq riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemalik bahwasanya, "Ala inna fil jannati ghurafan, ya, tura zuhuruha min butuniha, wa butunuha min zuhuriha." Faqama a'rabiyyun faqala, "Liman hiya ya Rasulullah?" Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Liman atabal kalam wa at'amat ta'am wa shalla bil laili wa shalla lillahi bil laili wan nasu niyam." Ya, malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq surga nike araq sopoq ruang, araq sopoq kamar, araq sopoq bale, mun care tiang pelungguh sami. Baun peserminan selapuq isin saq eleq dalem, lamut leman duah. Malik Nabi. Baun peserminan selapuq saq eleq duah leman dalem. Isiq solah lamun leq surga jaq. Lamun leq dunie jaq lengeq niki, leq tao bae bedoe bale lamun dengan serioqan leman duah. Niki jaq eleq surga jaq anu solah doang. Ndaq araq lengeq lamun leq surga jaq. Ya. Araq sopoq dengan Badui, dengan Arab, langsung angkat ime, langsung nganjeng. Menasang, "Ya Rasulullah, untuk sai kenoh niki isiq?" "Liman hiya ya Rasulullah?" Ya, malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Liman atabal kalam. Saq pertame dengan saq iaq mauq, saq maraq nike entan tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem surge nike, dengan saq solah ucapan, dengan saq solah uni-uni, dengan saq tao jagaq raos. Solah-solah uninte bebase. Ya, tiang pelungguh sami saq jari laki, bagus-bagus unin bebase leq sebiniqan. Ya, pelungguh sami saq jari sebiniqan, bagus-bagus unin bebase leq selakian. Ndaq papak saq baruq berayean doang, ton saq solah lalo uni-uni. Hei, sayang-sayang, ukuran kedantuk batu sin sili. Dingin merariq jaq sai kire-kire sin sili. Memang lamun saq baru-baru pertame merariq, oh, gamaq sayang, hati-hati, ya, nyawanya. Coba lamun 20 taun merariq, sila. Di tempur mate mending kene. Seminggu, padahal jaq. Ya Allah. Solah ucap tojok sebiniqan, solah ucap tojok sebiniqan, solah bahase tojok bije jari, solah bahase tojok selapuq dengan. Mun meno jari kanggo coraq, meno kanggo, keno laguq ndaq saq keliwatan lalo. Ya, bejoraq siq raos kanggo, laguq ndaq saq keliwatan lalo. Pokok saq lebih-lebih lalo nike dengan solah, bismillah. Kanggo bejoraq, kanggo. Nabi bejoraq, Nabi bejoraq. Nendah. Ndeq, lu jari nabi pade tegol tasbih doang, ndeq. Bejoraq, nendah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bejoraq kance sebiniqan, bejoraq, lomba pelai kance Siti Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah. Bejoraq Nabi, kance Sayyidina Ali bejoraq Nabi, sopoq waktu disebutkan dalam kitab An-Nawadir nike. Al-Imam Al-Qayyubi rahimahullahu taala menyebutkan sopoq kisah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahar kurma tering isiq Sayyidina Ali, tering isiq sahabat-sahabat. Sayyidina Ali dingin sermenan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq dahar kurma, dingin enggah Sayyidina Ali tolang julu Nabi lain bolo. Tolang kurma. Julu Nabi lain bolo dingin enggah Sayyidina Ali dahar kurma. Dingin sewah ngoneq saq daharan kurma nike, isiq Sayyidina Ali lapah gati Nabi isiqne. Kembeq siq lueq onos tolang. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lapahan Ali kembeq awar-awar tolang lepe isiq nasi. Bejoraq Nabi laguq jaq, la aqulu illa haqqan, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, ndeq kucap lamun ndeq kenaq, lamun ndeq solah. Kanggo bejoraq laguq jaq saq kenaq, saq solah. Ndaq saq santer lalo entan bejoraq sampe temate, ndeq saling sapaq. Wal iyazubillah. Sing araq cerite nike dengan sopoq seket girang mancing. Girang mancing. Mun care laeq-laeq nike leq telage, leq nake leq masjid, araq doang telage leq julun masjid. Mun araq santren, araq doang telage leq julun santren. Taun 80-an jaq masih dait nike. Mun saq mangkin-mangkin jari naraq mangkin. Napi aranne? Masjid ie bedoe telage nike jarang. Ayo niki. Naraq ie mangkin. Dengan kami sumur bor doang, laeq jaq, telage doang. Nyemplung sekali langsung taek dengan subuh. Dengan sama di dulu. Laeq. Para dengan girang lo mancing. Napi taoq mancing? Telage masjid taoq mancing. Leman kelemaq cerite araq empaq beli lalo nike leq telage nike munanti lepas pancing. Leman kelemaq. Dingin yaq sembahyang Zohor, tungguan pancing pun, sembahyang dulu. Lalo sembahyang Zohor. Pun dengan saq tungguan niki sahabat batur bejoraq. Mun taliqan batu. Dingin lalo sembahyang niki pancing mun taliqan batu tebawaq. Pun penyanggetan leq lundak-lundak telage nike. Mun dingin dateng ngepin, berembe pade tempuluq nike kan. Dingin dateng ngepin pun nyemplung langsung ubal-ubal. Mecemoh lalo ngepin, ngepin pancing, ai, angkat ndeq kasaq suara si berat. Jaq soroq kuli, pun lalo tukang keranjang. Pengak lalo empaq ni beleq lalo, oh, ni untung bae kayu. Selalu soroq empaq nike makan-makan, soroq tae-tae, batu tae. La ilaha illallah, si gatak si sili. Si sili nike sampe mati cerite, ndeq saling sapaq. Kance batu saq anu ane, pancing nike. Ah, niki yaq santer lalo pade entan bejoraq, nggih. Nah, lamun maraq nike bejoraq jari kanggo niki. Ya, araq kali ndeq kanggo bejoraq. Bejoraq saling entutan leq mue ni. Nah, ndeq kanggo niki, Kak. Bejoraq saq biase, bejoraq saq kanggo niki, nggih. Niki dengan saq atabal kalam. Saq kedue, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa at'amat ta'am." Dengan saq girang, mun base tiang pelungguh sami mangkin orang yang punya kepedulian-kepedulian sosial. Ya, girang tulung dengan, girang bantu dengan, araq dengan lapah beliangan beras, araq dengan lapah beliangan nasi, araq dengan perlu bantu siq kepeng. Ndeq tao bantu dengan siq kepeng tenage, ndeq bau tao bantu dengan siq tenage isi pikiran, ndeq tao bantu dengan isi pikiran minimal teduq. Nah, daripada raos batur, ie tao ngiring-ngiring, bilang dulu teduq dia silaq, ndeq dia tao tulung isi kekenang, ndeq tao tulung isi kepeng benang, ndeq tao tulung isi pikiran, ndeq tao tulung isi tenage, minimal tulung isi teduq. Nah, teduq siq tulung batur, dia segera raos-raos dengan, ya. Niki dengan saq at'amat ta'am. Alhamdulillah, uiq saq bulan puase tiang pelungguh sami selama 30 hari dididik, ditempa tiang pelungguh sami untuk sama-sama punya yang namanya kepedulian sosial. Tebezekat, tebezekat fitrah nike termasuk bentuk kepedulian tiang pelungguh sami tipaq sesama tiang pelungguh sami. Saq ketelun, ya, dengan saq iaq mauq ruen bale semaraq nike tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq surge nike, bagi dengan saq adamas siam, saq ketelun. Dengan saq girang puase. Ndeq puase wajib doang, puase sunat endah. Tapi bagi dengan saq mampu, silaq. Bagi dengan saq tao. Araq dengan separo mampu ndeq tao, kembeq bulan-bulan ngaroh dait sen. Ndeq tao puase. Malah karena mula-mula guru niki puase mula leq, lemaq masa tampil ke keluar. Nah, ndeq tao puase niki, ndeq mah ite perlu terima roh ranyan dengan nggih. Nah, niki termasuk, ya, sai saq mampu, sai saq tao, silaq. Beda-beda jalan tepican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pun pican pintu surge nike balu. Isiq saq lueq langan piaq tame surge. Araq dengan saq tame surge langan puase, araq dengan saq tame surge leman sembahyang, araq dengan saq tame surge leman sedekah, araq dengan saq tame surge leman bakti ojok dengan toaq, ojok inaq amaq, ojok sekatian misal. Ya, beda-beda tepican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tao padean diriq kance dengan. Oh, tiang pelungguh sami saq kebetulan misal puase, ndaq celaq dengan ndeq puase, daraq belum sehat, bin cara ndeq puase isiq. Ah, ndaq semaraq nike. Sengaq lain-lain tepican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq entan Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Beliau nike ketegur siq sopoq sahabat. Pelungguh nyadi doang bae puase, ruen isiq. Napi base? Oh, lamun kepuase, aku ndaraq balung sembahyang sunat, base beliau. Sengaq beliau termasuk salah seorang sahabat yang terkenal dengan salat-salat sunnahnya. Kuat sembahyang sunnah seorang Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Ie base beliau, oh, lamun kepuase kurangan balung piaq sembahyang sunnah. Nah, silaq. Mbe saq entan kemampu, mbe silaq. Ya, mungkin tiang pelungguh sami lamun ndeq puase ndaraq balung begerabah base baru masih. Ya, jalan saq lain leman te boyaq laguq ndaq saq sampe puase fardu ndeq puase siq lalo begerabah, jangan. Puase sunat maksud kami niki puase Syawal. Lamun puase wajib, beden bau niki, timaq saq kene la ilaha illallah, ngerti Allah Taala, cinta repot, begerabah base. Nike ada, napi aranne, adamas siam. Saq keempat, wa shalla lillahi bil laili wan nasu niyam. Dengan saq keempat, saq iaq mauq, saq tejanji siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike adalah dengan saq girang sembahyang malem. Dengan saq girang bangun malam untuk melaksanakan salat-salat sunat, sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat hajat, sembahyang sunat istikharah, ande neq mele merariq malik, misal. Araq sopoq tanggul niki empat base la ilaha illallah. Malik jadi istikharah sesekeq nike teteh base. Lain-lain kan tican siq Allah Taala, silaq belum sabar sekeq wajib nggih. Nah, ini lain kan tican siq Allah Subhanahu wa Taala. Sembahyang malem, laguq ndaq saq ngasuh lalo neneq doang, separuh jaq. Ngasuh bulan dulu ngenem doang, atau nyelap lalo jok gedeng doang. Nike termasuk, ndeq termasuk dengan saq sholat, ya, lillahi bil laili wan nasi niyam. Dengan saq sembahyang malem, sedangkan orang lain dalam keadaan tidur. Dengan maiq, peneden nie, alhamdulillah, sembahyang sunat menggawe. Nah, nike termasuk dengan saq iaq tican siq Allah Subhanahu wa Taala keistimewaan maraq saq baruq niki. Almarhum niki mudah-mudahan mbe badeq teriaq tame niki. Nggih. Ya, mbe badeq teriaq tame, badeq beliau termasuk dengan saq bagus ucap, bagus solah, solah napi aranne? Solah ucapan, solah tata cara, solah akhlak, bagus ndane leq keluarge, leq selapuq dengan, selapuq masyarakat misal. Atau ndeq saq maraq nike dengan saq girang besedekah, dengan saq girang Girang betangge, dengan saq girang betulung, dengan saq bagus hubungan baik dengan selapuq keluarga, masyarakat saq araq leq deriki wade. Ya, ndeq saq maraq nike sah leman puase, baruq engkah puase niki. Dait saq aran rahmat, dait saq aran maghfirah, dait saq aran ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait saq aran pemerdekaan dari siksa api neraka. Baruq tegati inggas niki puase pun saq ninggal. Insya Allah tenang keluarga nggih. Niki termasuk keistimewaan untuk almarhum. Wah bersih subur leman bulan suci Ramadan, beliau meninggal dunia. Insya Allah tampun selapuq dose isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, niki keistimewaan untuk almarhum. Ndeq saq maraq nike badaq lueq, badaq kebaikan-kebaikan saq lain. Nah, mangkin ie saq sebut isiq tiang pelungguh sami saq masih idup niki. Kebaikan-kebaikan almarhum sebut, adeq saq terus mengalir pahale niki, Pak. Almarhum anden araq dose salah. Stop, menoq tesebut. Nah, adeq saq ndaq termasuk dose nike mengalir kepada almarhum. Nggih, atas nama keluarga tiang matur, sebagus-bagus dengan idup di atas dunia niki manusia biasa jari. Araq doang entat sisip, araq doang entat pelih, araq doang entat salaq, sengaq ndeq jari malaikat. Saya ndeq salaq jaq malaikat doang, mesti yang pelungguh sami manusia jaq, selapuq entat salaq di silaq. Ya. Iniq salaq leq segunian, iniq salaq leq selakiat, iniq salaq leq beja jari, iniq salaq leq selapuq dengan, dan memungkinkan tiang pelungguh sami ada potensi untuk selalu mengerjakan yang namanya kesalahan. Araq doang salaq. Mawinan niki almarhum niki ndeq sempat. Anden araq utang piutang. Ie seberat niki nggih. Angkaq dendeq biasa ndeq berutang, lamun tendeq kire-kire yaq, napi aran yaq, butuh laloq yaq, perlu laloq. Ndeq sendah, leq kubur iwan sebut niki utang dengan saq mate nggih. Ya, jari anden araq, beleq maupun kodeq tunas, lamun bau jaq, kesedekahan, bae silaq adeq mau jari pelangah. Laguq lamun ndeq bau beleq laloq, basen silaq masih araq keluarga kancen tiaq berurusan, kancen tiaq diwalahan, adeq saq ndaq berat almarhum niki menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, mengundang pelungguh sami saq rapat-rapat kelanjutan takziah tiang pelungguh sami di rumah duka. Mudah-mudahan semua itu bisa mengobati, ya, kesedihan keluarga yang ditinggal. Mudah-mudahan keluarga yang ditinggal dengan itu diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan ketabahan dalam menghadapi musibah-musibah niki. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.